enanso ye da fro e de ma me no mienu enya beto no ma subscribe so link no ma awfro enso enya bi hule wo de chengakra me nkohwe video ni mbra ye ba ye beto aso Damase wo baby bia mu bia enne ye Rosanta hene krobia refi Asante Kotoko hene otumfo 82 otoso mienu enne asanteman enhie mu a etwato e wo mfimpimenu na aduonu enum mu no mampon enkonyasem e baaye na ebrada asebro sebonsu e krako ne Rosanta hene de nhyehyɛ to ho se awisi akonya de enna honom enche enti wo hene ma wo mbre se omo enhwe na sebi awisi akonya no ayie no da se be yi no mo nya ne ntem omo wie so a wo momo adaduanan pe wo mompe anamusini emfambra na no na enche bia ye hu no ntentemfie die so se nana ajakema difie a wotoso mienu mampo hema ayi de hyebrante na amane kwan so no na hema yi de hyebrante wi a wo mfa ne ode ne be ma adonten na adonten so de nakakoma atenankonya na atenankonya hwe ni mu na sekwa adu bia ni ne ho a ansa na amane kwan so no won de na fam edna ba be kire ohene na afin so amane kwan so no wa peda edna kwa kosi apatamu na wasai de akire mampoman ansa na wa be sai de akire ni wura osante hene na eno no na ene ma kekemu a ekamia yesa yete se mampohema ema mampohema yi de hyebrante no bepem sa abre yente ho hwe bio na eno na ye Rosanta hene efre no obusa ho asem eno ene ebepie mu se nananom atena nkonya a sabi wo mo mampo asese wo maka no wo momom ene wo mo se wo mompe de hyebrante no kwadu be no mo de bono a wo mo ne kwadu bia de bono na emom no de wo mo ka ne se wo mo empe no ebra da se bre krako ya akonya ho nsem ba ye no na jase hene ene konti hene wo mo mampo na wo mo ho wo asem ene nto hene hye se wo mo mienu ntena nchen na so mo wura mampo hene eba na wahwe esiesi wo montamu enu ntie be ka adonten benkum ankobia ena afenje so no eye akwamu enu ntie akwamu hene ena amane kwan so no wo hwe akire say president e de ma traditional council no na enso so no bibi nti no ne ho dodo no ena e Rosanta hene eyi apa hene e de no be ka ho sa apa hene hwe no toto ne ma say mampon ne wo fa prekope ene apa hene enu nti ensam ne ba ye wura animu no nananom nyina eni kwadu bia de bo de hyebrante no asante amane kwan so no se obi a wontimi nua de ayi obi a sebi wakwakoda prison da obi a sebi wadi demo obi a sebi woye kromfo obi a sebi wonni ne kure anase se obi a sebi ehu ne se woye kohwini a yede ne yehwe a enye yi a sebi woye sadwea ono ne yede ne di ade a enye yi ne to sa kwadu we nyina mu bie ni honom a nananom nya ba kumpo de ball no de wo mu ka ne se won empe no enu nti ye Rosanta hene se de da ne da wo ye no no oto de ma asanteman e ma na asanteman nyina nananom nyina akire wo nadwene na no kwasem ne se nananom nyina akire wo madwene ba kokura mbo ni ho asabi okọ de ma na aye mampo atan konya na kamia ye se asetena bia mampo hema ene won te wo mampo no na asabi wo mani enye ho enti wo hene sere se sanka ye sa momumpo a enko mo ba ye no de edi kan ne se enko mo nka asetena wo mabrewa ene wo mte wo honom no na nka amane ye kwan so no wo hene ahwe esiesie wo muntamu se de be ya asomdwe betimi aba na emom se de hyebrante e ba na so mo ni kwadu bi abo no na enu nti wo mka so mo mpeno a wo mka so mo mpeno a amane ye kwan so no entimi nyina ba bia ema no enye yie na kire se ye Rosanta hene ahye se amane be bo mu ye duruye no wo mo nto aso na otwede mponyankopon ye adoma o mo fa de hyebrante ne nkosi apatamu na amane kwan so no wo nto aso na otwede mponyankopon ye adoma ya wada wo mo mra enu nti mampon hene ne nkonya sem no nyina makwa kosi se de nana ajakema difi otoso emienu mampon hema ebo ne din no ofa amane kwan so yie no no ono na sesei ensam ne ba ye Rosanta hene ni mu no ti pe so da ye pa ene nananom nyina hwe aka bomu ama sesei amane kwan so no ye Rosanta hene ede de hyebrante no ahye ankobia hene nsa se nananom nkohwe na amane kwan so no wo momfa ne emfamu eno nti sesei de ye bo atweye mu a eni ye ni agye asanteman nyina te de ne se asanteman awisia hene
wabawie anesa medin ede maame Fozia akram na say ha ko shaba congratulations pia nana jutu otufo osaitu ababio nana ibo ni udin a mabo mu ase mama so yedi na mabo mu ase ma wate ase saba pay wa hu eya na menyaaya nka wo yem papa because debio sadie o Solomon nyansa no oye nyame tumfu kasi o na ahensie de woni musin so me sadie maami anu ayetia tese ohin tata no mini no oma ahensie efe na eye dem so me ba cho wunya nkomanhia ko hwe wo de wa afo ni ko ta down ne ko akra dia etia wenya he amanfo de ni bia ya santifa ka de bia otufu seitin abebio nana Solomon nyansa kura wampa piao ameyo so me de piao e de ma ya kasa ya de na eye nana ba ko pe se de nana etimi asom man ya me se we nya yi amanfo de ni bio we nya amanfo de ni bio nana nyankwada wate nyankwada ya me so enshura na nana no mani wachi e wo eye akonya de wasi sui isanse enye obia na benya akonya because de amanfo obumu ma hu se akonya de obi on ma o se me na me madamfo ye nega madamfo ba sabio nana monimwa madamfo bi ya ahye oni ye ko pap ne ade sa amanfo no mo nko bio because se da ache rumbesi so eno manu nya heje da bi bit semen ente rumbesi so agwafo bi ana abuma bomo do ba bisa pepeso na bima so ye ana be hundu nwa so na bi na bima mo do ba bisa pepeso yi na bima aso ye na be hundu nwa so na bi na bima se bra na be jini ndo na bi de na se on the wa red pop no ana ode cho bema o se on o se ni podwem ego sabio ni bema sem efon ehi wadarma pesedro ebi nanom wate pedro ebi nanom wo hu sadro ye bema dro bema dro edro ye bema dro ntime so wadarma pebi nanom na onso onto me pa cho sabio o na o se so was spiritual weakness me pa cho dama pebi nanom obunu o se na me koda ya na me ho fo ye pebinanom obunu so me bema sam ehi pebinanom ema obema enu du kodo ba ko ba nwa obunu so bema na ekofum de na hawo o se american dentai kofi be tendenza me fandenza pa cho spiritual wickedness no ekum ni papa yi enti pebinanom ema obema mfo fi se brunya ye gosu sebi kukofa bayi na ehipe udi twema na adwojo dia wawara Yoni so the powder patch on the powder nie. Open liquid liquid tin bia put the fafra liquid tin bia. Ade ye nsuo, tin hair pampa, me say ye wo marikoko, ye wo toza fi ekoko ye wo hwan koko. Pebi na fagu so nanom. Wono no na ebusti immune system no. Ema immune system so ebusti ye. Ne so susu nie wadama. Monyi mema do ni bi na monom. Na bima se or in number 67 and 65 66 and wakaka bumu and what the afra ayan kama and then my bema be anti pebinanom within 3 seconds. No bema soni jackie within 3 seconds. Nothing beko obuma soni we are 5 years 10 years we time that so 3 seconds. Nurse sorry. And the young we so the nurse obi also pressure. Na let me say people said rebinum. When you saw pressure, in fact, kum ni papa pressure diabetes kum ni pa. Oda ma pressure do ebinum. Now so say yes, do we do papa. Ono pressure do na busi immune system say pressure do de. Ono mo a eno na kum ni pa. Enya we nya do nya de kum ni pa. Ena nya de mi so etiti ni pa brabo. E ma wo wudie etoso ne ma kala toso dem kala toso. Come. When you just say you got diabetes wo, obonu wo say diabetes, diabetes me say ekum ni papa che HIV obia ne efa na adwene nguda diabetes won ekum ni papa che HIV opa kasa meboa diabetes adro ni bi ni wate hwema kasa na logic sadro kasa logic me ba chodama pe diabetes adro ni bi nom na ohonto woko hospital wonu ndro bia bi doctor say ho beto koda fie nyame yakoma brare ntwa won sa ba akona ba ako mpacho endi be 5 hours endi 5 minutes na woko fom na wu
pressure don't be nanom na also ohonto diabetes don't so pe bi nanom na also ohonto esa say kum ni papa na so nipa fana nimbo woni se wakọ hospital wa hom na wahwe wo soro besi wo fam ya wegu ni padwuam wo mogya mutimu se nyema fifiri eni na mobodi mu wakọ hospital ma doctor ka say no maduro we na drone battle me say enkoda eduro na meka fo obi ase A to Z de e kan fo ma nipa bia nipa dua bia obi atimi no bi wadaroma munum bi na moso wonto because it is so fantastic brutal mentality entina meka fo do we ma o say pebi no because na bi ma so e ko no benya say do na bi woni se na bi na number na etwa go school na say friend na je wo de afi oba wo so bu ne nsa ono o so ye de bia wo kamu na ya sere na ya tetete na ya se ne ya na do ma onpe ko swap ni binom se do bi meka fo obiara ko swap na meka no enu nie ko swap na bie nie me pa acho wonum na eboabo mi system oba so white usisi mu dompe no mu ubu mu e ukwa dwora bu mu asafa na bo say yes we are say do mi no me pa acho pe bi nanom na so onto e mama fo ante wonka bim e mo no mama fo kro ante onto nka wo dem pe ye ko swap ni bi na eno na on so onto oba wo se oni atenka no oba na atenka na ni monyam ni bi piara e wa atenkam e wo feelings mu woni atenka me se bra na be se do we binom edro ye wo hom eye edro bia within a be 16 seconds pe 16 seconds na oba ne lenke we no say me catch them because mark ya tikiti na show no e wo say kenya ne ho sa kenya ne ho dia na esempa to ya de be pe na bi ma edro ni bi na no na so nto entina fie nsu enka senti be me wo ko be mo disconnect ko obu ma me still say me so odun so we pan obata say yes set one ne panty ate obabesia atenka edro ni bi na enum ye wie ni aso akonkra de na unu se na bi ma yenku ma so bi di aba na cream na nkasa wo hu eye powerful na eye so on toxic wonim se sa cream we e de meka foma oba obemu obiala wakwa adwuma ba osisi mu dompem eye wo ya ho tetwe body ne mu tetwe wadana ma pewe bi na efasura obu no so pese onya body scrap ne body ne toso fanku e bi na scrap obu man na chipa wo bi na chi na wo se nkro ne te e bi se nkro so ho ahwan nom e bi gu na chi fifi san so aye sei ma bebi nonom e ma wo de ense mpompon kase bi asisiu pimples akase na sisi manfo pimples we nye pimples ma akase me wa fifi nkun e bi ne fasho na onso so o body no enye fe da bronya yi ye de ye body no e kwaje niema ye fa akoda wo ye de kwaje niema enti brana bi ma so ye na beji ndwo nwa so na bi na onso so fasho mpacho da ma na bi ma o Kenya ase twumam Kenkasi Junction Kenya ase twumam Kenkasi Junction na ba na etwa go school na so betimi afre na bi ma na ono so ndwo nwa so e de abrew na nwa to e ma remfi se obe like no ma subscribe na ma comment so aya twuma e o odi no nkwankwa se mama kra bye bye.